Saluton, mi estas Babelismoi kaj hodiaŭ mi ludas duafoje Rogue Legacy. Kaj ĉifoje mi havas iom da mono, do eble mi povas aĉeti ion. Sed ŝajnas ke tio estas tro multekosta. Do, mi simple denove eniras la kastelon. Do espereble ĉifoje mi povas pli bone travivi la unuajn ĉambrojn de la kastelo, ĉar lastfoje fakte mi tre rapide mortiĝis. Tiam estas iom tima pri nu tiuj portretoj tiam timas min iom, ĉar ili estas ili movas stange laŭ mi, do mi ne vere scias kiel eviti ilin. Ŝajnas kiel jes. Ne estas io ĉi tie krom tiu zombio. Ok, danĝera afero. Ĉu mi povas eble tiel? Ho ne, tiel ne, mi ne povas mortigi tiun grandan okulon, do mi simple ignoros ĝin. Kaj ĝis nun mi ne ludas tiel malbone. Do eble mi ja faros pli bone ol la lasta fojo hodiaŭ. Espereble. Ok, nu mi iru al la venonta ĉambro. Ah, ok. Ĉu mi povas? Ne, mi ne povas mortigi ilin. Au. Ok, wow. Tio ege rapide mortigis min. Nu, ne gravas. Mi simple elektos novan avataron. Mi povas esti grandega aŭ sorĉisto aŭ alia sorĉisto kiu havas bonan memoron. Kaj jes, mi volas esti tiun. Nu, kion mi povas aĉeti? Mi ne havas multe da mono, sed mi ja povas havi pli da sorĉpoentoj. Do eble mi simple faros tion, ĉar mi ja povis elekti tiu aŭ ĉi tiu tiun aŭ tiun aferon, sed ne gravas. Mi faros tion estontece. Nu, espereble almenaŭ mi povas atingi unu el la monstregoj hodiaŭ. Ho, ĉu mi estas rapida? Mi ne rimarkis tion en la priskribo de la avataro, sed ŝajnas ke mi movas pli rapide. Saluton, zombio. Ok, bone. Mi ankoraŭ ne prenis damaĝpoentojn, do tio estas bona. Jes, mi verŝajne povos iri dekstren kiel eble plej, ĉar nu, unu el la
Monstrestroi estas dextren, unu estas dextre, unu estas supre, kaj unu estas sube. Sed la dextra estas la plej facila, mi credas. Au, ok, tio estas au. Facile, almeno por mi. Oh, mi forgesis tiun keston. Ok, bone. Kion faris ĉi tio? Oh, ĝi resanigis min. Bone, bone. Mi bezonis tion. Kaj jen, ĉu tio... Tio ĉi jam estas la unua... monstrego? Eble. Yes, mi credas ke fakte estas jam alia, estas ancora alia monstrego, ne dextre, ne sube, ne supre, sed simple proxime. Do tio devas esti ĉi tiu. Nu, espereble mi povas venki, sed mi ne scias. Ok. Nu, tio estis mallonga batalo. Tute ne gravas. Almena nun ni vidis ĝin. Kaj mi ancora ne estas forta, kompreneble, ĉar mi ne havas multajn plibonigojn. Ok. Oh yes, mi memoras tiun heroon. Tian heroon. Ĝi estas malforta, sed ĝi povas fari kritikajn frapojn. Ok. Do mi provos esti tiu. Almeno mi havas multe pli da mono ĉi foje, do mi elektos tiujn novajn avatar-klasojn. Ok, alia tipo de sorĉisto kaj arĥitekto. Ah jes, nu mi ne vere ŝatas tion, sed ne gravas. Ok, mi simple volas havi pli da vivpointoj kaj povi porti pli. Ok, do jen. Oh, ili ne estas avatar hero o klasoj, simple estas uloj kiuj povas helpi min antaŭ ol eniri la kastelon. Oh, ups, ne, mi ne volas fari tion. Ĉu mi povas? Ok, espereble venontfoje mi denove havas alian kastelon, sed ŝajnas ke tifoje mi havas la saman. Li babilis tro, do mi ne atendis la elekton tiel rapide. Do tio estas la sama ol venontfoje, do espereble almenaŭ mi povas denove trovi la estro, la monstrego. Ups. Au. Ok. Bone.
Tio estas supra, yes. Sed nenio en ĝi. Kaj mi ne povas denove uzi ĉi tiun fontanon. Okay. Do jen denove la monstrego, kaj espereble ĉifoje mi ne mortos tiel rapide. Sed verŝajne mi ja mortos. Ĉar mi ne estas tiel lerta al ĉi tiaj ludoj. Ho, alia atako. Mi ne atendis tion. Denove, oh, mi forgesis pri la... Ave. Ok, mi credis che mi pensis che mi povi stare tie sed ne. Mi pardon petas, mi espereble mi ludos pli bone poste sed ancora ne. Mi estas sorcisto. Kaj mi ne povas aĉeti ion ajn. Ah, oh, yes, tiui aferoi donas al mi, kiam mi aĉetas tiun ilin, aliajn kapablojn. Sed, kompreneble, mi nun ne havas monon. Okay. Ne, mi ne volas fari tion. Do ŝajnas, ke ĝi nur... sparas... ne. Ĝi nur tenas la saman kastelon unufoje, do tio estas bona afero por scii. Ups. Okay, do nun ni havas denove alian kastelon, kaj mi preferas tion. Ho, jes, kaj ĉar mi ĉi tiu avataro ne havas dolorsento, mi ne scias kiom da vivpointoj mi ankoraŭ havas. Kiel vi povas vidi en la maldekstra supra parto de la ekrano. Okay. Danĝera afero. Venu a mi. Yes, dankon. Okay, bone. Nu, por la fakto ke preskaŭ tio estas povas esti okay, monstregoj. Mi pensis ke li iros multe pli dekstren. Okay. Mi volis diri ke espereble verŝajne ne tiom gravas kien mi iras, ĉar tie povas esti monstregoj. Okay, mi elektos normalan tipon de heroo. Kaj denove mi ne povas aĉeti ion ajn. Mi ludas iom hontinde hodiaŭ, ludas, sed ne gravas. Mi jam scias, ke mi ne estas la plej bona ludanto. Ĉu tiu ĉambro havas sekreton? Eble, se mi ne scias kie aŭ kia sekreto. Okay. Ĉu mi iru dekstren? Yes. Okay. Haha. Ve.
Okay. Denove tresor kesto se ne estas multaj aferoj en ĝi nur mono sed ŝajnas ke mi vere bezonas trovi ilin por havi mono monon ĉar ankoraŭ mi ne trovis tiom da mono alia maniere. Okay. Tio estis malbona ideo. Okay. Pli da la rakonto, se mi ne volas legi ĝin. Okay. Kaj ĉi tie mi devas simple venki ĉiujn malamikojn, sed nur estas unu, se mi ne povas atingi ĝin, do mi bezonas specialajn kapablojn por tio, specialan kapablon, kaj mi ne havas tion, do mi simple foriros. Kaj kio estas ĉi tie? Kaj ĉi tiu avataro estas sufiĉe interesa, ĉar ĝi kiam ĝi rompas aferojn ĝi povas nova plano ĝi povas ree havi siajn sorĉpointojn. Kaj jen denove la granda okulo, kaj mi tuj uzos mian sorĉon, ĉar ju pli mi volas fali. Ju pli longa ili estas en la ĉambro, des pli ili faras damaĝon al la okulego. Mortu, bonvolu. Okay. Ancora mi ne ludas tiel bona kiel antaŭe, almenaŭ. Kaj ĝi jam estas duone morta. Ne. Ne mortu nun mi. Okay. Bone. Wow. Ĉi tio estas timiga. Mi ne povas mi kredas ke mi devas havi la kapablon kiu momentum. Okay, kiu donas al mi la nu la kapablon per kiu mi povas iri dekstren pli, do mi ne elspezos monon ĉi tie, mi simple iros al la nu ĉi tiu ulo, mi ne konas la esperantan nomon por ĝi, sed mi volas havi tian aferon, tian kapablon, mi kredas. Do per la butono E mi povas iri dekstren. Kaj mi volas havi la kapablon salti denove kiam mi jam saltis kaj estas en la aero. Kaj ĉu mi ne, mi tute ne havas sufiĉe da mono por aĉeti alian aĵon. Do mi ludos ankoraŭ unu foje per unu avataro kaj tiam mi ĉesos la registradon. Do
Iam mi devas venki al la granda oculo. Okay. Oh yes, do nun mi povas salti de nove, tiel. Kai fare ĉi tion. Do mi povas multe pli facile movi tra la kastelo kaj eviti danĝeraĵojn. Tiel, ekzemple. Bone, bone. Kaj nun... Kaj mi ankaŭ estas... kiel la lasta avataro, ankaŭ ĉi tiu avataro rompas tion kion ĝi tuŝas. Tiel. Sed mi ne scias, ĉu mi povas havi la enhavaĵojn de la aferoj, la aĵoj, kiam mi faras tion. Do mi povas rompi ilin per mia glava anstataŭ mia stulteco. Okay. Tia monstro ne estas tro malfacila. Ankaŭ ĉi tiu normale estas sufiĉe simpla. Bone. Kaj jen. Se mi ne perdas vivpointojn, mi povas, jes, havi la enhavaĵon de la kesto en la fora parto de la ĉambro. Do jen mi reiros kaj finfine mi sukcesis al ĉi tia speciala ĉambro. Tia. Ho, ŝajnas ke en la maldekstra suba parto de la ekrano oni povas vidi siajn specialajn kapablojn. Ah ne. Ah bone. Ho, kaj ĉu vi vidas ĉi tie? Ĉi tiu parto de la muro estas malpli hela. Do normale oni povas eniri tien, sed mi estas tro granda. Se via avataro havas speciala etso, fakte speciala malgrandezo, ĝi povas... Oh ne! Ok, nu, almenaŭ ŝajnas ke mi ja povas havi la enhavaĵojn tiel, do ne gravas se tio okazas. Sed nun mi ne povas grimpi al la supro. Do jes, se via avataro estas speciale malgranda, mi povas eniri tiajn truojn en la muro. Oh, ne! Mi ne volas morti. Ah. Oh, tio estas tiel danĝere. Okay, mi ankoraŭ vivas. Ah, ne plu. Okay. Tio estis malfacila ĉambro.
Nu, mi ĉesos la registrado nun, kaj dankon denove pro via spektado, kaj kiel ĉiam, ĝis la venonta fojo.